wathi jonga sisi uba uphinde wenza anything stupid ngoku okanye waphinde wayapha wayotrespass njema ungumtrespass nje wazi uba uzawubotshwa weekend clothes sana zisebhegini umbhumbutho kagirl zandisabuza guys ndawuthi thwashu olanto kumbhumbutho lowo ne. Then I walked out ndaphuma xa ndiphuma ugirl sana wafonela umuntu wakhe, baby there is this other crazy woman that is here and this woman like is living with my bag. Ngelo xesha lo andisaphatshanga kunzima nozilungisa ndilibele ukuba busy ngento enendoda phakathi uyayiva. Hayi ke sana ndifike nditsho uba ndim kuthiwe sisi ubhuti apha uthi wena ubutrespassa kwakhe wafika wathatha ibhegi yefiance yakhe. Kanjani? Kum kwakusekho laa nto iseneshori, laa nto isacimba fanele uba iyathandwa, laa nto iqonda uba hayi wethu akanoyenza loo nto leyo. Athi ugayi ndizawuyenza, wash and learn. Girl andiyenziwa njalo mna ndizakuphoxa ngokusho. Hey guys, it's your girl Usia and I am back with another super dope video. Guys, it is a Thursday and you already know ndize nejuice sana, ndize ne-tea. It's a story time obviously. Guys, donsa thunyana yakho udonse ne-popcorns zakho ungabisanyakaza mntase ufumane nje islot uthi chwa umamele sana because what is this? What kind of a nonsense is this one? Owam umyeni bantase wayondibophisa ndingumdlezana ndiphethe unyana wakhe hayibo bethunani indlalifa yonke. Wathi lo behind the bars ndimfuna phaa ngumgulukudu lo etrespassa. Yo, zandayiva bafazi masikhawuleziseni ke. Please don't forget to subscribe, like, comment and share. Let's get in a story, guys, without wasting any of your time. Let's get right into this. So ke bantase mandiniphe nje i-background nyana uyabona izo-understanda. Ndingulo ke ngoku mna sendimuve out kwagayi sendizihlalela emkhukhwini wam ongenambani uyayiva. So ndihlala nomntana nehelper yethu. Then ugayi uyazihlalela yena pha nabantwana bakhe ii-boys zakhe ezi-2. But into yethu guys isabambelele ngekhozo ayikaqhawuka like yayiva. Amaqhosha noko uyabona xegile but okusalayo yabo akukabikho nto officialized ukuthi andisakufuni nama ndisakufuni phuma kanje uphume kanje uyayiva. Qha i-communication yilingasekhoyo umuntu nomuntu ezenzela whatever la yenzayo. So this morning ke sana ugayi caba ke sana he got it all. I-excitement kuye ke sana uku-Cloud9 hayi andifonele he is on some. Baby, I was thinking ukuthi namhlanje siyothengela umntana wethu impahla wara. We're excited guys, you can tell ukuthi lo muntu lo like umlomo leqa izidlele like u-excited happy. Bese ngiqomba nami ke bafazi andisafuna uyilanda kude ba hayi bo ubukade umyekele ntoni umntana kwatsha kwacima ngiqoma make ndime ngochuku bafazi mandime kancinci ngochuku because aluzusifanda uchuku. Okay, sharp, no. Okay, ndisesemsebenzini. Then xa ndiphuma emsebenzini ndizakulanda kwatsho kwacima ndithi oh okay, no problem ke sana. Hayi ke ndihlambe ndithini ndisuke ndibhuqwe yi-excitement bafazi ndiyathanda uyibhuda mna yazini into yengane ithi sentle isiza kakuhle ndivele ndiyimoshe. Ndithathe ifowuni ndithathe ilanto i-power bank like my phones and power banks ndiziceba yazi ntoni since while mos ndizawuba phaa ku-this guy mane ndiyotshajisa ezi fowuni meantime yabo. Then xa seke ngoku ndibuya sibuya ezi shops ndizawubuya iifowuni zam noko ne-power bank sezibugcwala ndihambe nazo uyayiva. Ndingacommunicate nogayi ndivele mna ndithini thwashe into zam umntana ndimshiye nehelper ndihambe sana ndiye kwagayi ndifike ke sana hayi ndinikeze unyana wakhe lo mdala ndingangeni wethu ndiqoma like ndizawungena kakuhle xa sesibuye shopping uyayiva nikumnyana lo. So unyana sihloko siyancokola mos yabo bantu uzuvele ndimnike njengathi siyalwa ndimnike and then sincokole sisancokola sinjalo xa ndisithi kanye ndiyavalelisa ndiyahamba. Then the small one comes out, he's like mommy how are you? I'm fine and you? So ndibona ukuthi kuzoba snacks bandizohambela le man so sendizobulisa nalo ndifike ndimbulise kube mnandi kube nje andithi ndisambulisa ndibona utshe
isithunzi sithi tshe apha phakathi endlini qoma hey bani lo ngokuthi tshe hayi ndiqoma mandisondele ndiatumele guys xa ndibangathi hayi sana nangu sisters cawa uthi sisters njani who is outside ngubani lo outside because ngoku umasitande weli xesha ndim ngoku bani lo abantwana bancokola naye caba ke ufuna ubona ukuziveza uyayiva abantasi hayi ke nyani ndingene ndibangathi hayibo kubani luzenza mna apha hayi ndingalazisi guys ndimdlule nje ndingambuzi ndingathini ndiye straight ekamereni xa ndifika ekamereni ndivula iwardrobe ndizithi xa ndivula iwardrobe weekend clothes sana nazi weekend clothes sana zisebhegini umbhumbutho kagirl zandisabuza guys ndawuthi thwashu olanto kumbhumbutho lowo ne then I walked out ndaphuma xa ndiphuma ugirl sana wafonela umuntu wakhe baby there is this other crazy woman that is here and this woman like is living with my bag ndim ke sana crazy woman athi yena ngicela umphe ifoni athi yena oh okay before azonika ifoni xa ugayiphina wayicinga uba ayizibantlekele yale foni iyodibana nedonga waqoma makathi no never mind let me call her hayi ke andifowunele sana uguy hello bengicela unikeze lo girl ibag yakhe ndithi ngubani yana lo girl lo ndimnika ibag hayi ayisenamsebenzi bangibani sizayithe ndithi no ndifuna ukunderstanda ibag ndinika kubani umgcini ibag athi yena hayi mnika ibag yakhe umnikeze wathi ndithi andizoyenza loo nto leyo le ndingazuyenza ndibe ndisiya emotweni sana ndiyogqibela emotweni ndithi gone nebag hayi ke sana uguy athi call after call ndibe ndizijonga nje calls ndiqomba not this I'm not gonna do this like what do you mean you called me you want us to go for shopping on the other hand you are leaving someone in your house like what kind of a nonsense is that one what kind of a hala be that ndithi amadoda guys there will be the end of us hayi ndihambe yabona ke ngoku umsindo ndenzani guys umsindo ndenzani and ke ngoku hey funny enough nejealousy sana activated seyime ngeenyawo ngoku ithe inzwane zithe qotso sana kwijealousy ba kwenzeka ntoni ngoku what is going on kanti lo guy wenzani hayi ke ndihambe sana ndivele ndiye straight to usisi wakhe yabo ndifike ndidrop the bag ndibonisa usisi wakhe uba this is what I found guys the reason I'm going to usisi wakhe it was because uyazi ifamily njani kuyakwazi uba bathi bemazi umntana buba ukhohlakele uyile nto ayiyo but xa kufikelele ii-rainy days ufumanisa uba uyazi wedwa loo nto bona bayazi like they just don't know that you're the only one who knows ukuthi lo mntana ngumgulukudu so ndiqoma I need i-witness kasisi wakhe noba angandijikela thini but okusala usisi wakhe abeyazi uba okusalayo the truth is isazela sona simphethe hayi siyibuke ndimshiye usisi wakhe ndihambe because the guy is still at work hayi ke ndihambe ndifike emkhukwini hayi guys andisenamdla wamntana andisenamdla wahelper but shame my helper was the best was the best ihelper yam beyimthanda umntana actually abantwana bam bebathanda like bekuba ngathi noba ndikho ibe ngathi ndikhona the way they were so happy nehelper yabo uyabo so ndifike sana and ihelper yabo yayindithanda kwamna guys yayinditreata njengobhoss yazi umuntu like ubona uba I don't deserve this treatment but this person is just giving me this treatment and ukwenza ukuthi uzive uba unguwe ndike ndambona kwi-podcast le bendiyenzile guys wakhomenta so sweet ndabe ndiqomba hayi shem akaxoka usisi wabantu and she was so sweet hayi ke sana hayi ke ndiyilantuke yabona ke into zoqamza ngoku sendilibele uba ndithini ndifike ndizivalele endlini ndiqoma andigowi ndiyanya ndiyafokofa guys ndifufa moyeni uyayiva hayi ndihlale kanjalo ndithi ndisahleli kanjalo i-calls akazindiyekanga guys azindiyekanga ii-calls and andizibambi sendidikwe finish and clar and ndidikwe nayo le nto yoba hayibo uthini emthethelela kangaka ugel hayi ke sana azothi kwelokugqibela i-call ndiyibambe ndithi yintoni athi ke nake no girl I was just letting you know ukuthi I'm on my way to police station I'm going to report you ngithi kuba ungandixelelanga nondixelela ngovele waya just go hayi ke sana uguy athi okay sharp akudrop ifone ahambe guys in a split of a second kungene i-call ye-landline like engqondweni yam like
iphume tu laa nto yoba bendiyithetha nalaa guy. Hayi sana athi kuthiwe, hello, are we speaking with what? Ndithi yes, speaking. Kuthiwe sisi siyakucela apha epolice station ngoku ngaloo mzuzu singekade sizokuthatha thina, sihleli nobhuti ongubani bani. Hayi ndothuke guys, izibilini zithi gwabhu. Ndiva uba ndizozikhupha ngomlomo, uyayiva? Qha ndiqomba yazi yintoni, ngakhe ndiziqinise ndithi shori yam sana, ndiphume ndivalelise kusisi uba ndiyabuya ngoku zwi ndiye epolice station ngoba ha-a ndirhalela uyibona ngowam sana usi like andifuna uyiva, ndifuna uzibonela. Ndifike ndisaneshori guys, ndiseshoba like ndim yabo. Hayi ke sana ndifike epolice station, xa ndibangathi hayi sana nantsiya nemoto kagayi, nanku nogayi bahleli phaa epolice station. Ndifike ndibulise nditsho uba ndim lo yabo. Babe sebesithi ke bona ke guys ngelo xesha elo andisaphatshanga, kunzima nozilungisa, ndilibele ukuba bhizi ngento enendoda phakathi, uyayiva? Hayi ke sana ndifike nditsho uba ndim. Kuthiwe sisi ubhuti apha uthi wena ubutresipasa kwakhe, wafika wathatha ibhegi yefiance yakhe. Fiance wathi thwashu ibhegi wahamba sisi. So kucelwa ke ngoku ubuyise ibhegi le uyithathileyo. Ndithi hayibo, uthi mna ndingubani? Kuthiwa sisi, kuthiwa wena ubungulengabout, you were trespassing. Xa utrespass kutsho ukuthi awaziwa. Lavalwa semicango. Hayi andinazi lavala ucango. Hayi ndathi hayi ndaze ndakuva ke ezwindini. Hayi guys andazazi, ndavele ndamkelwa ziingqondo right on the spot, andayazi nendiyaziyo. Ndathi hayi makakazithethele ngokwakhe because hayi mna ndiyazi le nto ayithethayo. But ndingubani kuwe? Wathi ke yena ke ayinamsebenzi bungubani kum, mna qha ndicela ibhegi yomntu wam, ibhegi yefiance yam. Ndithi uyayiphinda nakum? Athi yes my fiance. Ndiqonga guys kuthi gwabhu intloni ngapha. Hayibo lo bhuti wenza njani ngoku? Sayindim ke sana ndiyacacisa, I can explain. Hayi lo mntu lona undilobolile, ndingumfazi wakhe. Kwathi abe sethi ubhuti hayi mna ndimazi. I don't know this person. Lo ntombazana le inoba iyandringa apha, ayikho right apha e-upstairs. Yebafazi andazi noba ndingayithatha phi i-evidence yokuziprove uba nyani yebethu nani please nditshatile nalo mfana. Yho wabe sithi ubhuti ibhegi xa ungasinceda nje ngomthwalo umgodlo like bhegi. Ndathi hayi andiyazi ke ngoku, ndathi ibhegi andiyazi yona. Wathi lo sergeant phaa sisi khupha ibhegi, ubhuti uthi umke nebhegi yomntu wakhe ifiance yakhe and ngoku ayikwazi utshintsha. Ndathi ndithe ibhegi andiyazi, ndaqinela enyaleni bafazi, ndathi andiyazi ibhegi. Hayi sajijisana ngento yebhegi, sajijisana wacaba ibhegi ayiphumi. Ugayi ke ngoku sekusithi kwathiwa ke ngoku sisi you leaving us with no choice but ukuthi sikubambe ke ngoku because kaloku ngoku uyasirawundisa, usenzisa nje like undize, sikundize ngoku yabo, uyasirawundisa usenzisa nje into esingayi-understandiyo. Ndithi ibhegi andiyazi, ndikuthixo ndikukrestu andiyazi ibhegi bayiphi. Kuthiwa sisi khupha ibhegi yabantu. Hayi caba andiyikhuphi ibhegi bafazi, ndiqinele enyaleni, uyayiva? Kuthiwa kubhuti into eza kuncedisa ngoku uvele uyolanda ifiance yakho ize ibe yiyo efake ikesi because wena ulahlekelwa ngebhegi, makuze umnikazi webhegi umlahlekelwa. Ubhuti angalazisi guys, athi mtsi wakhe angene emotweni yakhe gxantshi gone. 2 minutes later bhuti is back no fiance wakhe. Back ke sana like they never like left. Hayi sana afike aze nofiance wakhe kuthiwe bhuti faka ke ilanto, bhala i-statement. Ufiance makabhala i-statement ke since elahlekelwe ibag. Athi girl no, I'm not gonna write the statement, it's okay, she can keep the bag. Sana girl, she's so much hotter than me. Hayi athi ubhuti no awukwazi baby ukungabhali ilanto ilanto apha i-statement, bhala ntontoni azobotshwa lo. Ndim ulo guys, bhala azobotshwa lo. Athi girl no I can't do that, like there is no way I can't do that, it's okay if angafuni ibhegi yami. Yes ibhegi yami ikuye, I know ikuye nayo uyayazi ikuye,
but if engafuni, no, there is no way I can get her arrested. Ndithi kujijiswa ugirl ke ngoku, ujijiswa nguGuy. uGuy ucenga ugirl uba bophisa nanku umgulukudu, yini sesimbambile njani, simbhude, singambhuda njani sesimbambisa, bambisa lo mntu lo. Hayi ke bajijisane nogirl, bajijisane ugirl akafuni ubhala. Hayi nepolisa ke selimane nijonga. Guys ke ngosendiyinto nje mani imbizwa ngamapolisa ikhanselwa bucala, ndibizwe lokuqala ipolisa libe bundikhansela, libe lundikhansela. Hey guys, ndibe stubborn wesi bengathi andiva, ndibe bu-stubborn wesi, ndibizwe lelo ngumama ke ngoku ipolisa lithi woman to woman, girl nikeza ava ndibheke yabo uphume entweni ethethayo. Ndiqoma uyandimonela lo soze ayekuthi girl nika lo indoda yakhe, instead uthi mna uyandijaja mos. Ndirongophi because ukwampa and ndiyothatha ibheki endingayirecognize kwam. So ndiphinde ndarongo kweyiphi angle. Hayi but ndiqoma hayi lo sisi hayi athethe lo sandibuza usebenza phi, uyasebenza khona ukusebenza uko. Hayi guys, wayefanele undibuza ndandiphatshila ndifuna ukungatsho uyasebenza khona khona ukusebenza uko. Ndithi hayi ndiyasebenza, usebenza ndimxelele kuba I'm an educator. And what hayi awuzithandi sis, educator, the whole educator, you are willing ukungena behind bars because of ibag. Nika lo mntu ibag yakhe. This guy doesn't love you. If honestly utshatile nalo guy and lo guy une-guards zozolanda ibag kanontroyi kuwe, like this guy doesn't value you. Kanti wena ufuna ukuthi ubone xa kutheni, ufuna ubona njani i-red flag. Xa i-red flag ufuna uyijika ibe buredisha bubluish. I-red sisinika lo mntu ibag yakhe and uphume entweni ethethayo, and ungumntu kagovernment uzoluza umsebenzi wakho over into ne-relationship phakathi. Girl, uzothola enye indoda, yeka le ayikabiyo yakho. Hey, hayi ndiqoma ndimva mani lusisi. Hayi bangenelele nabanye obhuti. From a man's perspective, sisi, this is not gonna happen. This guy doesn't love you because obviously at this point he was supposed to like protect you, and given the fact that you are even having a newborn yakhe, but ukufuna behind the bars, hayi lo bhuti lo uyakuzonda. He hates the hell out of you, son. He hates everything that has to do with you because there is no way. There is just no way. Hayi ndibe ndiqomba hayi sana ndibeva. But le ndiqomba yazi ntoni inkana isebenzi, mandivele ndimnike ibheki yakhe ndiphume entweni ethethayo guys. Hayi sihambe siyothatha ibheki ndisho ukuba ikwasisi wakhe ntono. Sihambe siye kwasisi wakhe sesihamba ngevaki guys. Ndingumgulukudu, umrhanelwa oyintloko guys. Kuhanjwe ngeveni ukwazi ukuyokulandwa le bheki, ufike ukuthetheshwa nosisi wakhe, kuthethwa nosisi wakhe azihlekahlekise nje into encinci usisi wakhe, then sinikezwe ke ibheki siphinde sibuyele epolice station. Xa sifike epolice station, hayi ke nyani uGuy athi xa sifike, oh guys, that guy had drama for days. Like that guy had, guys, beyangathanda undibona ndi-right, bangafuna undibona ndi-happy guys, as if that whole drama was nothing guys. He needed to spice it up before sivale. Nanko sana xa sifika phana uGuy esithi, baby, please check your bag if everything is intact, everything is still there. Ibhegi yakho akhange icunsulwe. Kubani lucuntsulayo? Isela ndim mos xa kunje. Hayi sana ugirl athi no, it's okay even if, and into zikagirl ke zazingerayithanga ncam eziweze nazo ku-weekend. So I think nogirl wayengarhaleli kwalani uba zibe zipetululwa into zakhe zipetululwa, and sazipetulula ke nosisi kaGuy ke thina sazibona futhi ke sazihleba, wahleba futhi usisi kaGuy. Hayi ke sana ugirl angafuni benqoma hayi irhali lakhe zikhutshwe ke ngazohlazeka wes lo nguGuy esalibele kundweba. Hayi ke sana abanga athethe kulantu uGuy ba, no, check your things, make sure that there is nothing missing. What ugirl athi no, it's okay, even if there is something missing, it's okay man, it's just clothes and what. Hayi bajijisane zide zigqibele zikhutshwa izinto. Zithi xa zikhutshwa obviously kutsho ukuthi like ugirl angabikho comfy man, angabikho comfy, zikhawuleze zibuyiselwe. Athi no, ziphelele zi-right yabo. Hayi ke nyani athi ke na kuGuy, okay, thank you baby, masambe utsho kuye umntu wakhe, thank you baby. Ndithi guys, baphume ngathi ngumshefana ne-girlfriend yakhe bebambene kanje. Guys, inhliziyo ebuhlungu kum iligaqa ilihlwili guys, ihleli kule ndawo. Ndiqoba lo Guy lo wayendivexa kwakutheni guys. I cursed the day I met this guy. Lo Guy lo like ebelithunyelo nje empilweni yam guys. This was a weapon against my life guys. That was there to prosper guys. Kwenzeka ntoni ngelife yam? Hayi ndithule guys.
hayi ke sana baphume sana Romeo and Juliet. That walk guys ukhavariwe ke sana ugirl, uyayiva, bayahamba bayongena emotweni, xa befika amvulele sana umshefana ugirlfriend wakhe, bangene aphinda yongena kwelaa cala. Yo guys ndiqomba andisafuna uthembeka ngoku, sekuphele uthembeka, sekuphele nokuthi ngoku abantu bazawuthini okanye bandibona ndinjani, ubundlobongela activated ngoku. Andisafuna ukwazi guys, if ipolice station ngoku mayibe ncinci beyinto nje incanyana njengaka, mayibe ncinci guys, it's fine, mandilale ndibanjiwe guys, mandilale ndibaliwe guys, because wow, hayi kaloku uprovokwa guys, ndiyaprikwa ndathi mtsi wam xa ndithi ndiyaphuma. Kanti laa sisi wepolisa ebendijongile wathi girl cause osayina apha iform. Ndithi ndizawubuya ndizoyisa. Athi no, uqala ngayo. Ndithi ndiyeza ngoku ndisafuna uyojonga umntana kwathi girl izosayina apha. Ndathi ndiyeza wethu ngquma kanjani, because aba ndifuna ubafumana besaqhwashuzwa apha, and ndisendiyayazi bazovele ndibangene ngemoto ndibathi ngemoto, like kuyose kube yiloo nto uba iyose ibe yicwamtyushi, iyose ibe yimovie, sawuse selithethe liphelele bantase. There is no way. Ndiyava futhi violence, uyabona ngoku ingathi ndiserenkeni, ndiyaziva nje uba yabona ngoku uba bendinesibhamu ngendidubula into. Hayi hayi la sisi ndithe qala apha, hayi ndijike ndiqomba okay iphi ipeni, ndinqamile mos ndiyazazi ndiba ndileqaba andifuni uba ndishiye. Ndithi ipeni inini? Athi lo sisi bayeke bahambe. Ndithi andivanga, bayeke ba, hayi ndibayekile mabahambe, bayeke bahambe, hlala phantsi bayeke bahambe. Yho ndithi hayi lo sisi undivani bakuthi, undivani lo sisi, because sendigqibile ngabo aba bantu bandizabenzani. So ndibayeka njani ndibabhuda njani, andikwazi ubhuda le moment. And ndifuna ukuthi lo Beyonce bamenzayo aphele in tears. Yho hayi lo sisi hlala phantsi. Ndithi ndahlala sana ndingasaphoxeke, ndathi loqo sana. Hayi ke sana ube sesithi ke yena ke sisi, ndiyabona ngoku uzawubotshwa ndim, buphinde walandela aba bantu okanye wenza anything stupid, ndiza kubopha because bendikhuzile. So ke sana wathi la sisi, uyabona ke sisi ndizithobe kangangoko ndinako kuwe, and uyabona uba khandi ukuthathe njenge-client or any other thing, ndikuthathe njenge-legal sister yam, ndazama ukukubonisa, ndazama unegotiator nawe, ndazama ukukubonisa ukuthi this man does not love you, this man akakufuni, and all the kind of things ebeninokubonisa zona ndizame kangangoko ukuthi ndikubuyisele back to your senses, and nakubonisa ukuthi le nto uyenzayo it's wrong, irrespective or irregardless of anything, but what you are doing is wrong, ne? So nestation usibonile sizamile senza yonke into. So if xa usuka apha uphinde wenza any other thing, ndizabaxelela uba leyo i-case ningayi-athendi, yekeni kum, ndifuna ukumbopha ngokwam, so that xa ndimbopha ndimkhumbuze ukuthi baby girl uyakhumbula ukuthi busowuphumile umsulwa umvuluswa ungenacala ungenantoni, sikuyekile uyi-free woman, uhamba phaa wena wabona kahle uba uzifuna behind bars, awukho ready kuba ngaphandle, and uzifuna behind bars for indoda engakufuniyo, because uzawukhutshwa ngubani kwaphaa kulaa police station, uzawukhutshwa ngubani xa sekuthiwa ngokubotshiwe usejele, uyokhutshwa ngubani, ngubani ozokuvizithela, ngubani ozothini, because indoda le yakho yona ibhisi, indoda le yakho ino-life ayiphelelanga kuwe, ayithanga nqakwa nguwe. Into ezawusiyenze xa kuthatha umntana lo ukudingayo wena ulibele kulangatyeka, ubukhe wamncancisa umntana namhlanje. Ndabe ndiqoma hayi sana njengoba ndingekamncancisi nje, and andinakwathemba lokuthi ndizamncancisa, like he is the least of my worries. Andimcingi nomcingi uba kanena kakancanci, and naxa ndifika andicingi noba ndisezamncancisa guys. Ezoncancisa umntana zona zinto zezinye nje endingazicingi nozicinga ezi-out of my mind. Hayi sana wandihlalisa lo sisi, wandixelela, ndaphuma phana sana ndithe loqo ingathi ndiyinja enethiweyo sana. Ndazixelela futhi uba hayi no matter what, noma kuthiwa ndimameli kanjani, noba kuthiwa izinto like ndiyathanda uzinyanzelisa, makhe ndithathe iphisi yam nesidima sam ndizihambele ndiziyele kwam ndiyokulala. Ndazihambela sana ndaziyela kwam ndayokulala. Did the guy call me? Did the guy say anything to me? Okanye wazithulela sana waphuma kum ugayi. Ndatsho ndayibona ke ngokulaa nto lasisebeyithetha ngo-day 2 sana i-incident eyenzekile, ugayi ethe cwaka engathethi impahla sana, akasathethi kwanto ngempahla, caba uthi udisturbe iphisi yam awusazuva nezo mpahla uphapha gqithi or something. Andiyazi
but impahla sana zange zisaba khona, like zange zisaba khona, even on a later on stage zange zisaba khona, as ba ugaye engasapoti umntana engenzi into till even this date, because umntana sekena 5 ngoku. Hayi sana ndingaphoxeke ndaphuma sana nge-walk of shame epolice station, ndinyosholozela bantase, yiba nombono wam sana ingathi ndingumntu ebebhalisela igranti xa ndicinga uba fanele uba ndiyokhupha imali yam yegranti ndifike sana kusithiwa nothing in the bank. Sendiye ndaqhayisa ebantwini uba hayi sana igranti yapho. Yeyi amadoda, woyikeni guys, woyikeni amadoda. Ndaphuma kanjalo ke sana kwi-situation yasepolice station. That man bekangandifuni guys. Yo, hayi sana, I've never been in a relationship with someone that hates me that way. And I don't know, like kum kwakusekho laa nto iseneshori, laa nto isacimba fanele iyathandwa, laa nto iqonda uba hayi wethu akanoyenza loo nto leyo. Athi ugayi ndizawuyenza, wash and learn. Ngela nto yenziwa njalo mna ndiza kuphoxa ngokusho ngam. Yo guys, andiyazi into endiyenziwa ngulaa mfana, futhi andiyazi into endiyikolota laa mfana, andiyazi into yoba ndandimthathele ntoni okanye ndandimenze ntoni laa mfana, because wow, any chance that he got ezawundihetha okanye ezawundenza sure ukuthi ndi-down and out, wayeyifunqula loo chance leyo. Wayevela ayingopha ithathe yonke loo chance leyo. Akanaxesha laa mntu, akarhale nokwazi ukuthi ifemeli ithini. Guys, niphi ngosendiphakathi epolice station ndiseneshori ndiqoma ikhot ke ndifowunele usisi wam ndiva uba uzawuthini apha kuye. Ndithi sisi ndilapha epolice station, ubani uthi don't athi swam mfake kwispika, ndimfaka athi mnike ifowuni, athi this guy I don't have time for this, please andifuni uthetha nam loo mntu. Athi siswam hayibo, athethe naye sam siswam, athethe ngoku lo athe angafuni umamela, athi hey ndicela ibhegi andikho interested kuyo yonke loo nto le. Abuze siswam uba hayibo awumlobolanga loo mntu lowo ulapho. Athi ke nandiyazi yaziwa nini nobabini. Yo guys, enge-arrogant, ii-answers zakhe sana enjani ndingasaphoxekanga. But guys, in between, I think everyone pha ebenibeliever, everyone pha ebenibeliever, beyibona futhi ukuthi there is no way, there's no way uba ndinganedrama engaka kanti nyani lo mntu lo andimazi. And uGuy ke yena, like I think babembona man, because there was a point whereby elinye lamapolisa phala lingibuza uba udibene phi nalo mntu, because he's not even your type, akakufanele kokufanela lo mntu lo. Like look at you, look at him, hayibo. Okay, fine, when I was lungisi at this point, but look at yourself. This is not your type, girl. Wabone ntoni apha? Yabo izinto ezinjalo babethetha nezo zinto ezo, but ke guys, life yenyinto. Anyway guys, I hope you did like the story. Please don't forget to leave thumbs up ke sana, and also don't forget to comment with a green heart if you got up until this far. And guys, please also do mention undazelaphi, undazela ku TikTok, undazela ku Facebook, undazela apha ku YouTube, okanye uyandazi personally and stuff. Guys, just comment guys, because ndiyarhola ngale content, and the more ningacomment the more imali yam sana iba ncinci. And also please don't skip the ads, ningaskip ama-ads wam guys, andifuna ude ndikhale kwi-internet, but please ningawaskip, it's very painful xa niwaskipha. Anyway guys, masihlanganeni ngomnye uThursday ozayo kwi-story time. Love you loads ke sana, with God's love never fails. Look at me now, bye.